Bersyukur atas sekali Allah Subhanahu wa taala berikan nikmat iman yang Islam yang kesehatan maupun yang kesempatan kita masih bisa dapat berkumpul di sini dalam rangka salat berjamaah kemudian dilanjutkan dengan majelis taklim insyaallah yang akan dilanjutkan dengan salat isya berjamaah nikmat Islam dan iman yang patut kita syukuri adalah ketika kita itu dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk beribadah karena ada saudara-saudara kita di sana ya, dia belum bisa mendapatkan kesempatan bahkan ada orang yang rela tidak menjalankan kewajiban dari Allah Subhanahu wa taala untuk dunia saja. Hanya untuk dunia. Hanya karena dunia beliau rela menggadaikan agama dia. Seperti itu. Maka apabila kita dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, bersyukurlah. Tidak setiap orang itu dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita masuk pada surat yang baru juz 29, surat Al-Qalam. Surat Al-Qalam surat yang ke-68. Surat Al-Qalam ini surat Makkiyah. Makkiyah itu artinya surat ini turun sebelum Nabi itu berhijrah ke Madinah. Jadi cerita-cerita di surat Al-Qalam itu masih berbau tentang Mekah. Ya, berbau tentang Mekah. Allah subhanahu wa ta'ala berfirman, Bismillahirrahmanirrahim. Nun wal qalami wa ma Allah membuka surat ini dengan huruf Nun. Jadi huruf Nun, huruf Alif Lam Mim, huruf Sod, huruf Alif Lam Ro dan lain sebagainya Itulah huruf-huruf huruf-huruf yang tidak diketahui maknanya, huruf-huruf yang hanya Allah Subhanahu wa yang mengetahuinya. Di itu hanya sekadar huruf dan hanya Allah yang tahu. Kemudian wal-orangi wa turun di sini Allah Subhanahu wa itu bersumpah kepada pena. Jadi ketika Allah Subhanahu wa itu sebelum menciptakan langit dan bumi, sebelum menciptakan lahul mahfuz, Allah Subhanahu wa taala menciptakan pena dulu. Kemudian lawan mahfuz, kemudian dari pena tersebut wal qalami wa ma dan apa yang terjadi. Ya. Dan apa yang mereka tulis. Ya. Jadi Allah Subhanahu wa taala itu ya, menciptakan pena, kemudian Allah itu menyuruh pena itu untuk menuliskan semua kejadian-kejadian yang ada di muka bumi ini di langit dan yang di bumi maksudnya. Itu dari awal sampai akhir selesai. Jadi sekarang buku itu tidak lagi ditulis Takdir sudah ditetapkan kita mati kita berjodoh kita sukses atau tidak kita itu uh, dan lain sebagainya namanya takdir ya semua sudah ditakdirkan Namun tidak ada yang mengetahui takdir kita berjalan ya nanti keluar, keluar masjid sini kita tidak tahu apakah kita itu tetap motor atau tidak tiba-tiba nanti HP kita berdering misalnya dapat orderan gojek misalnya kita tidak tahu ya. Tugas kita hanya berusaha. Jadi masalah takdir <coughs> itu adalah masalah goib dan hanya Allah Subhanahu Wa yang mengetahuinya. Nanti Iran dan Amerika ini Israel ini perang dunia ketiga belum tentu. Kita tidak tahu takdir. Kita tidak tahu takdir. Ya seperti itu. Bisa jadi nanti mereka berdamai nanti. Atau bisa jadi mereka apa bisa jadi nanti ada kejutan-kejutan yang lainnya. Karena itu masa depan. Kita tidak tahu masa depan. Ya, seperti itu. Tugas kita hanya bisa menilai apa yang sudah terjadi. Bukan menilai sebelum yang terjadi seperti itu, ya? Yeah. Itulah pentingnya kita itu beriman kepada takdir. Segala sesuatu itu sudah Allah taala tuliskan semuanya. Kau okay. dulu kita nampak Korea Utara ni, bahkan perang nih sama Amerika ni. Mana? Tak pernah perang sampai sekarang. Seperti itu. Wu oh, China ni, China dengan Amerika ni, Rusia sama Amerika ni belum pernah perang mereka. Justru Rusia sama Ukraine Ukraine yang perang. kan kita nggak tahu takdir, ya seperti itu. Nah, kemudian <coughs> apa yang mereka kerjakan? Ya? Semuanya yang dikerjakan di muka bumi ini, semuanya Allah Subhanahu Wa Taala tulis sudah, ya seperti itu. Kemudian Allah Subhanahu Wa Taala berfirman lagi: Ma anta bini Amatirob bika dimajudur. Jadi berkatnya Allah Tuhanmu, Muhammad engkau itu orang gila. Ma anta bini Amatirob Muhammad engkau itu orang gila atas karunia Allah Subhanahu Wa Taala. Dan ini adalah bantahan bahwasanya orang-orang dahulu mengatakan bahwasanya Nabi Muhammad itu majnun, Nabi Muhammad itu kasihir, Nabi Muhammad itu tukang syair, Nabi Muhammad ini dan itu, ya. <tuh> bukan orang gila Nabi Muhammad. Ini bantahan bagi orang-orang yang mengatakan Nabi Muhammad orang gila. Awalnya Nabi Muhammad SAW itu di Mekah ketika sebelum diutus menjadi Rasul, ya, beliau itu dijuluki oleh masyarakat Mekah terutama orang-orang Quraisy -orang itu al-Amin, orang yang terpercaya. Tapi setelah diangkat menjadi Rasul tiba-tiba mereka itu mencap Nabi Muhammad sebagai orang gila. Kan tidak masuk akal otak tak mereka itu. Seperti itu. Dari alamin yang tidak percaya, tiba-tiba jadi orang gila. Justru mereka itulah yang gila. Mereka kadang menantang, mana azab dari Tuhan Muhammad? Ya gila mereka. Mereka itu gila. Sudah. Justru orang-orang Quraisy -orang sudah gila. Nah ini ayat, ayat yang membantah bahwasanya Nabi Muhammad orang gila atau orang tukang sihir, atau uh, tukang dan lain sebagainya. Kemudian wa inna lakal ajran ghairu mamnun. Dan sesungguhnya bagimu pahala yang besar tak terputus. Ya, benar sekali tak terputus sampai sekarang. Ketika Nabi Muhammad SAW itu mengajarkan kepada sahabatnya, kemudian sahabat yang mengajarkan lagi, mengajarkan lagi, mengajarkan sampai hari kiamat. Jadi pahala Nabi Muhammad tidak terputus, putus. Bahkan Allah Subhanahu Wa Taala meninggikan walfana lagi dikro. Kami tinggikan sebutan Muhammad. Di mana sebutan itu? Ketika adzan asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ketika tahiyat akhir kita mengatakan Allahumma salli ala Muhammad wa alaihi Di situlah Allah Subhanahu Wa Taala meninggikan Derajat Nabi Muhammad SAW disebut terus, disebut terus. Oh, ya terkenal artinya. Sama kayak misalnya kita, Putin disebut terus. oh Putin, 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 Khomeini, Khomeini. Oh, Trump, Trump. Artinya itu terkenal itu orang. Sama. Muhammad, Muhammad SAW itu orang yang terkenal berarti. Oh, tinggikan derajatnya. Dengan itu mereka itu mencari tahu siapa ya Muhammad ini ya? Siapa Iran ini ya? Siapa Donald Trump ini ya? Dicari. Oh, rupanya seperti ini. Nah, seperti itu. Ya, jadi dengan disebut-sebut terus, itu bisa meninggikan derajat orang. Ya, seperti itu. Ah. Kemudian Allah oh, Subhanahu wa taala lanjutkan lagi, "Wa innaka la'ala khuluqin 'adzim." Dan sungguhnya kamu itu benar-benar mempunyai akhlak yang agung atau yang benar-benar mulia, ya. Iya. <tuh> Nabi sallallahu alaihi wasallam itu ee, bukan, bukan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada sahabat Nabi itu bertanya kepada Aisyah radhiyallahu anha, "Bagaimana akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam?" Ya. Kemudian Aisyah itu ngomong, "Kau tidak baca Quran apa?" Hah, seperti itu. Wahai sahabat, kamu tidak baca Al-Quran apa? Kami baca Quran, tapi kata Aisyah lanjutkan lagi, akhlak Nabi itu adalah Al Quran. Seperti itu. Ya, jadi semua akhlak Nabi itu berada pada Al Quran. Apa yang Nabi Sosal itu kerjakan, semuanya sesuai dengan tuntunan hidup kita itu Al Quran. Ya, seperti itu. Jadi di ayat ini Allah mengatakan dan menegaskan Nabi bukan orang gila, kemudian Nabi paling tak terputus dan akhlak Nabi itu baik, agung, lebih dari yang lain. Ah, uh -huh. ya. Maka dari itu jangan sampai ada orang yang meremehkan Nabi kita, ya. Bahkan ada orang-orang yang mengatakan bahasanya sekali lagi, Nabi Muhammad itu belum tentu masuk surga. Ah, siapa? Pertanyaan siapa tu? Pulai sihat. Masih ada itu video cari begitu. Ya, Nabi itu belum belum tentu masuk surga. Kemudian Allah Subhanahu Wa Taala itu melanjutkan lagi dalam ayatnya. Fasatu basirun wa yubasirun bi ayyikumul maftun. Kata Allah Subhanahu wa taala, "Kalau kamu akan melihat dan mereka pun akan melihat siapa di antara kamu itu yang gila. Jadi memang ayat ini kata Ibuka si rahimallahu taala bahwasanya "Wahai Muhammad dan orang-orang yang menantangmu, nanti kelak di hari akhir ini akan menjadi saksi siapa yang benar-benar gila, yang benar-benar ajarannya itu benar dan benar-benar itu yang salah, eh ajaran yang salah itu yang mana akan menjadi saksi nanti. Penentuannya di akhirat nanti dan Allah akan hukum mereka ketika mereka itu salah, ketika mereka itu ber, berdusta ya. Makanya kata Allah Subhanahu wa taala dalam surah saya adamu na hudam kadzabun <tuh> Dan esok hari mereka akan mengetahui siapakah yang paling berdusta, siapakah yang sombong yang berdusta. Kelak mereka akan mengetahuinya. Ya, sampai sekarang, ya, pengikut pengikut Abu Jahal, pengikut pengikut Abu Lahab itu sampai sekarang masih mendustakan ayat-ayat Allah Subhanahu wa Dan kita sebagai umat Muslim tidak boleh mendustakan satu ayat pun, satu hadis pun dan tidak boleh meremehkan satu hadis pun ya yeah. maka dari itu ada sebuah kisah ya bahwasanya <tuh> dulu saya tidak saya lupa bukit nama kitabnya apa dulu ada orang yang bermajlis ya, bermajlis ya yeah. kemudian <tuh> sang, sang guru tadi menyebutkan ya yeah. bukan kan sang guru dia bertanya kepada sang guru ya yeah. kemudian bagaimana hukum tentang uh, jual beli sebutkan dari dalilnya itu kemudian sang guru tadi apa menyebutkan hadis dari sahabat Nabi Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Apa kata orang tadi? Tidak diterima hadis dari Abu Hurairah. Gila. Gila orang. Kenapa? Abu Hurairah itu adalah orang yang paling banyak meriwayatkan hadis, tapi dia menolak hadis dari Abu Hurairah. Jadi tiba-tiba dari atas gonteng itu turunlah ular. Ular turun kemudian mengejar orang tadi. Kata sang guru tadi, cepatlah kamu bertobat. Cepatlah bertobat. Akhirnya dia bertobat dan ular itu pun dengan atas izin Allah ular tersebut hilang seperti itu ya jadi itulah akibat mereka dari sunnah sunnah Rasul ada juga kisah ya <tuh> bahwasanya orang ini <tuh> mendengar hadis Nabi Rasul dari orang tentang apa tentang kalau seandainya kalau ingin tidur ya ya jangan sampai nanti tanah kamu itu masuk ke dalam bejana kamu bejana itu ya bahasa kita ember lah jangan masuk ke, ke ember kamu lah Jangan masuk ke kebencanaan kamu lah. Datang orang ini karena meremehkan sudah Nabi. Ya iyalah, nggak mungkin lah aku masukkan tangan aku ke ember kebijakan. tangan aku di samping aku lagi tidur. Pas itu pagi paginya tangan dia masuk mana? Masuk ke lubang burit sampai siku. Nah, akibat dari meremehkan hadis Nabi SAW. Satu hadis diremehkan, azabnya luar biasa. Maka kita jangan sampai meremehkan hadis-hadis Nabi SAW. Ya, <tuh> boleh. Itu muslim yang kacau itu. Kemudian Inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla 'an sabilihi wa huwa bil muhtadin. Sungguhnya <coughs> Tuhanmu yang Maha mengetahui siapa yang sesat dari jalannya dan Dialah yang paling mengetahui orang-orang yang mendapatkan petunjuk. Jadi ayat ini memang menceritakan tentang orang-orang Quraisy yang menentang Nabi Muhammad SAW. Kemudian Nabi SAW itu dicela, kemudian dikatain gila dan sebagainya. Nanti Allah Subhanahu Wa Taala akan uh, membuktikan atau menghukum mereka atau mengadili mereka di akhir nanti kemudian Allah memberikan pesan kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, "Fala tuti ilmu Muhammad, walaupun kau itu ya dicela, walaupun kau itu dimaki, di dan itu, ya, dikasari dan lain sebagainya, fala tuti ilmu Jangan kau ikuti orang-orang pendusta. Jangan. Nah, di Indonesia ini aneh. Yang jelas-jelas sesat diikuti juga. Ah, ya. Memang di Indonesia ini pasar bebas. Ya. Gufron ada pengikutnya, uh, apa? Lilia Eden ada pengikutnya, Gavatar ada pengikutnya, Renes lain sebagainya. Nah, itu pasal ke si Indonesia. Tapi Allah pesankan kepada Nabi Muhammad walaupun mereka mendustakanmu mendustakan hari Kiamat, mendustakan Allah, juga Jangan diikuti orang-orang pendusta itu, jangan diikuti. Waduh, laut itu udah Mereka menginginkan engkau agar engkau itu lunak kepada mereka, luluh hatinya. Sudahlah, Mama tidak apa kau nyembah Tuhanmu tapi janganlah kamu tuh Tuhan kami kami oh ya kamu kamu kami kami ya makanya dulu sebelum turunnya surat kafirun ya itu mereka orang-orang kholis itu ngomong kepada Nabi masa Muhammad nanti kami menyembah Tuhanmu setahun kamu menyembah Tuhan kami Tuhan kami setahun ya Muhammad tidak mau ya, sudah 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 sebulan kamu menyembah kami sebulan kami menyembah Tuhanmu setahun tidak mau ya jadi digoda terus Nabi masa kan digoda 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 ya Makanya kata Allah, jangan sampai kau mengikuti pendusta. Nanti lama-lama kamu akan lunak. Nah ini juga, ini peringatan untuk kita, teman-teman kita. Eh teman-teman kita yang nakal nih. Iya, yeah. oi, ayo minum. apalah sekali lah, eh. Eh, mudah, sekali baik. apalah Apa Lama-lama lunak kita. Hati ini lemah. Lemah hati ini. Seperti itu. Nah, besok kan. Ah, apapun itu sobat, amin. Bantu aku, ya ini, ini, ini. Cuk, cuk. Tolak. tolak. Kalau memang iman kita kuat. Eh, kalau memang benar-benar cinta Allah, kita tolak. Seperti itu. Dan ini juga, Nabi SAW itu diminta jangan ikuti orang-orang pendusta. Mereka cuma ingin kau luluh hatinya. Nah, tidak diganggu lagi Tuhan-tuhan mereka. Kan mereka terusik karena Tuhan-tuhan mereka diganggu. Seperti itu. Kemudian, wala tuti'a'ullahan la'immahin. Dan janganlah kamu ikuti setiap orang yang banyak bersumpah. Nah iya, Kenapa? Kata Ibnu Katsir rahimahullah taala, karena para pendusta itu hobi bersumpah. Opininya lemah. Sumpah aku. Aku ini sudah belajar ini ini. Jadi ciri-ciri orang yang pendusta atau opininya lemah, pendapatnya lemah, dia hobi bersumpah. Yo mah kalau no, begitu kalau kita sudah dengar dia sumpah demi Allah. Ya sudah dia bawa-bawa nama Allah kan. Iya. Seolah-olah itu tuh pendapatnya itu kuat, seolah-olah dia itu benar. Padahal itu pendusta. Seperti itu. Jadi memang zaman Nabi itu orang-orang Quraisy itu kami bersumpah. Itu ya Allah. mereka bersumpah. Nanti silakan cek di Sirah Nabi Syekh Safiyyur Rahman Al Bakri yang terkenal itu. Mereka kami bersumpah. Kenapa? Karena mereka itu berdusta atau pendapat mereka lemah. Nah itulah ciri-ciri orang yang pendapatnya lemah. Mereka bersumpah atas nama Allah Subhanahu Wa Taala. Ya seperti itu. Bukan tempatnya. Ya. Kemudian hamazim bin binamim. Kata Allah Subhanahu wa taala, orang-orang yang suka berbuat ghibah, yang kian kemari menabur fitnah, yeah. Maksud beliau apa? yakni yang berjalan di tengah-tengah umat seraya memprovokasi mereka serta menyebarluaskan pembicaraan-pembicaraan untuk mengaburkan yang sudah jelas jelas lah ya yeah, makanya kalau kita baca cerita Nabawi yang itu ya yeah, ayat yang Nabi saw itu turunkan sudah jelas tapi mereka memprovokasi terutama Abu Jahal itu memprovokasi sukunya sendiri di provokasinya sudahlah lo saya percaya usah Muhammad dia itu orang gila. Dia penyair. Dia enggak. Alquran di itu, ya. Apa sajanya a a a a, -A semua misalnya. Dia takur kebohongan kebohongan supaya dikaburkan ya sudah jelas. Nanti silakan baca di sirah ya. Betapa kecilnya Abu Jahal, Abu Lahab memprovokasi kaumnya agar tidak mengikuti Nabi Muhammad SAW. Ah sudah lah, ikut yang lambat. Jiwalah, miskinnya lebih ikutnya. Dikit yang kaya. yang kaya siapa? Abu Bakar, yang kaya siapa lagi? Usman bin Nafan, Abdurrahman bin Auf, eh, sedikit, sisanya mungkin mana? Nah, miskin miskin lalo. ya, Amr bin Yasir miskin, Yasir miskin, Sumayyah miskin, miskin kan? Sudah lah, ikut deh, gitu ya, lah. Ini memang memprovokasi mereka seperti itu, ya. Dan nah, kita jadi pelajaran untuk kita jangan sampai kita itu, ya, mengikuti orang-orang seperti itu, pindah agama cuma gara-gara mis kerdus, ya seperti itu, pindah keyakinan cuma gara-gara dunia digadaikan dunia ini seperti itu. Jangan seperti itu. <tuh> Kemudian Allah Subhanahu wa taala lanjutkan lagi. Man na'il lil khairi mu'tadin yang sangat enggan berbuat baik dan melampaui batas dan banyak dosa. Kenapa? Karena, Karena para orang-orang kafir pada saat itu mereka itu menolak kebaikan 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 dari Nabi Muhammad SAW. Ya. <tuh> Kemudian Allah Subhanahu Wa Taala menjelaskan lagi, untuk limbah dada mereka Mereka itu kaku. <tuh> Selain dari itu, yang terkenal <tuh> kejahatan mereka. Ya, karena apa? Tadi mereka itu terkenal kejahatannya. Ketika apa? Ketika ada orang yang masih Islam, langsung dikeker. Siapa masih Islam? Sini, siksa dulu balik ke agamaku, balik ke agama nenek moyangku, eh, nenek moyangmu balik balik kasar mereka. Ya, itulah kisah-kisah zaman dulu ya, di Makkah itu. Mereka itu kasar, ya. tidak ada lemah lembutnya Nah ini juga pelajaran untuk kita, ya kepada non-Muslim jangan terlalu baik ada batasan kepada non muslim biasa biasa saja takutnya nanti ditikam dari belakang kita ya? kita nggak tahu non muslim itu bukan saudara kita non muslim itu bukan saudara apa? saudara kita sebaliknya kepada muslim kita harus lemah lembut ya harus saling mengingatkan ada teman kita yang lagi berbuat dosa kita ingatkan itu seperti itu sama muslim tapi kalau sama non muslim nabi itu keras terutama masalah keyakinan tapi kalau masalah yang lain nabi cuma sekedarnya saja tidak sampai bersahabat tidak karena apa? Karena takut nanti kita sebagai sahabatnya terpengaruh keyakinan mereka. Saya, saya, baru melihat video seorang artis, yeah. podcast antara Vincent, Desta, sama aktor siapa yang, ter, yang sudah tua itu? Aktor yang sudah tua, yang murtad dari agama Islam. Nah, aktor yang sudah tua ini, ah, Luqman. Ah, ya. Yeah. Nah di podcast itu biasa mereka ngobrol kan? Karena Desta secerah dengan Natasha Rizky, ya. Yeah. Lukman itu ngajak Desta pindah ke agama. Nah itu bahaya. Bahaya sama orang non muslim itu. Lembut aja kan mereka, tapi bahaya bagi keyakinan kita. Bisa seperti itu. Jadi bahaya jangan sampai kita bersahabat dengan orang muslim. Ya, sedikit modal gitu. Seperti itu. Kemudian اَمْ جَاءَ لَهُمْ مُبَشِّرٌ اَمْ جَاءَ لَهُمْ مُنذِرٌ اِذَا عَلَيْهِ اَيَّاكُنَّ قَالَ أَصْحَابُهُ الْأَبْرَارُ karena dia itu mempunyai banyak harta dan anak apabila dibacakan kepadanya ayat-ayat kami dia berkata ini hanyalah dongeng-dongeng yang terdahulu inilah dalil mereka ketika Nabi Muhammad SAW itu membacakan firman Allah tapi mereka menolak ya sudah apa dia dongeng ini nih cerita-cerita, cerita-cerita baik Ah, jinggo nih, Sulaiman, do nih, dongengnya nih uh, isa, dongengnya nih ya sudah lah pokoknya macam-macam penolakan-penolakan mereka itu nah, kemudian Allah oh, Subhanahu wa taala melanjutkan lagi sana sih mu'anil hutum. Kala kami akan diberi tanda dia di belalainya, <tuh> di hidungnya. Ya. <Yeah. tuh> Jadi mereka itu nanti di neraka, ya, yeah, itu diberi tanda seperti belalai, ya. Yeah. Yang walau alam ini belalai apa ya? atau belalai gajah atau yang sebagainya, ya. Yeah. Intinya nanti kata Ibnu Katsir rahimahullah taala, nanti mereka yang masuk neraka terutama orang-orang kafir pada saat itu, ya, yeah, ketika masuk neraka mereka itu diberi tanda di hidungnya, <tuh> ya, yeah. seperti belalai. Nah, seperti itu.